Beto ke kubanda kilokola ya beto ya suka yayi, na nkumbu ya Tata, ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Je suis dans la joie quand on me dit : allons à la maison de l'Éternel. Bika ti lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi Tata na kintwadi ya Mpeve ya Longo, ya kuvanda mpe kusikila na beto bantangu nyonso. Amen. Amen. Na kintwadi nyonso beto ke na kuyimba le cantique 223 ya kintwadi. Yesu yandi nkundi eto muna yayi mbi. O kiadi bantu mingi ka bazola kwiza ko. Kadi ntima miabu mienda tombele ve. Kwiza kwabu tuku bo kidila ko. Simba, simba, sisanga Yesu. Yimbila, yimbila, na tumulusa. Kadi yandi watubenisila. Beto kusambila. Nzambi Tata ya beto ina ke na mazulu, beto ke na vutula matondo na nge Mfumu. Nge kele Nzambi ya makedika, Tata Nzambi, bansilulu ya nge, nge ke lungisaka ya. Ni na ya Mfumu Tata beto ina ke na mazulu, beto ke na vutula matondo ya kulutila na nge. Vanda na beto na kilokola yayi. Mfumu, lemvukila mosi mosi na beto na masumu ya beto, ina ke na kutalana mutindu kibaka, ina ke na kunyimina beto na kuzonza na nge, na kuvanda pene-pene na nge Mfumu ya beto. Sukula beto na menga ya Mwana nge Yesu Kristo, bika ti Nzambi Tata ya beto, nge kulemvukila beto samu ti nge kele Nzambi, nge kele Tata ya makedika. Lemvukila Tata, beto ni bana ya nge. Lemvukila Tata, beto ni bisielo ya nge. Bika ti nkumbu ya nge ya kuzituswa na nkumbu ya Kristo, Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Bampangi na bibusi, mambu ya Nzambi ya ke na kuzonzila na beto ti beno kuyangalala na kati na Mfumu, ti yandi ti mu ke na kuzonza na beno, ti beno yangalala bantangu nyonso. Ni ntumwa Paulo ke na kuzonza na dibundu ya Bafilipo, ni bubu yayi mpe, mambu ina ke na kuzwa kifulu na kati-kati na beto, beto fwana vanda na kati na kuyangalala kati na Mfumu, samu ti yandi ni Tata ya beto. Ni na yau, mu ke na kuzonzila na beno dibundu ya Tata Nzambi nyonso, beto nyonso bayina me kuyonzama na suka ya, na kifulu ya, na bayina ke na kuwa beto, na bayisi ya nzenza, na bisika ya mutindu na mutindu, bika ti beto kwiza na kiyenge ya Mfumu Nzambi vanda na beto kintwadi. Toyaka malamu na kati na kosepela na kombo na Nkolo na biso Yesu Kristo. Tika ete Nzambe azala na biso elongo banda tango oyo kino libela na libela. Yango wana tolobi ete bana Nzambe, mbote na biso. Mbote. Mbote lisusu e. Mbote. Ika twiza kweto mu. Ika Tata Nzambi. Tokolakisa. Tokomonisa esengo na biso na liboso na Nzambe na nzela na nzembo ya lisanga. Na batuka ku nord, na batuka ku Na ntangu yayi beto ke kulomba na mama Nkengi Lucie ke kubambuka beto moyo na mambu ya Nzambi ya ngonda yayi. Mambu ya Nzambi ya ngonda yayi ya kele na Yesaya, kikapu ya 53, kibuku ya 3. Yandi wayinwa ye wanyangwa kwa bantu, muntu wa miangala, wayukwa yela, bafuka zizi biau mu yandi, twayina ye katwanzitisa ko. Na luputu, Ésaïe 53:3. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Amen. Amen. Beto ke kulomba na Papa Petrus ke kusambila Tata Nzambi, samu na kukubika bantima ya beto, samu ti malembe malembe beto ke na kwenda na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Beto ke kusambila. Nzambi, nge ina ikele Nzambi ya lulendo, Nzambi ya zola, Nzambi ya nkenda. Yesu Kristo, ni matondo na zulu ya matondo beto na kutatamana kufula na ntadisi na nge, na zola na nlemvo ina nge ke kusilaka beto ntangu nyonso. Ni matondo ya ve Nzambi na souffle de vie ina nge me kupesa na muntu muntu na kati-kati na beto ya ve Nzambi. Yesu Kristo, yayi ni ntangu beto zola kuwa mambu ya nge, mambu ina ikele moyo, mambu ina ilenda kitula luzingu ya muntu, mambu ina ya ve Nzambi, ina ikele ya ntisi na kati ya muntu ya ve Nzambi. Ni na maboko ya nge ya ve Nzambi, me kuyekola ina yandi ya ve Nzambi, me kusola na kilokola ya samu na kudikila beto Tata Nzambi. Kaka mpeve ya nge kuyala yandi Tata Nzambi. Katula kimuntu na kati-kati na yandi Tata Nzambi. E kaka mpeve ya nge kuvova na kati na yandi, afin que ina ke kubasika na inwa yandi ya ve Nzambi, ya kunata nzomoso na kizingu ya muntu muntu ina ke kuwa mambu yayi. Kemboso ya nge, zituso ya nge, na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu na Mvulusi ya beto. Ameni. Amen. Na ntango oyo biso nyonso tokotelema mpo na kosepela koyemba nzembo ya cantique Yimbila 123. Kimbanga ndinga Yesu. Matondo mingi, beto ke kuluta na mambu ya beto ina ba me kupesa na beto. Maloba ezali na kati ya mokanda ya 1 Pierre, chapitre 1, tokotanga na verset 3, tokosukisa na verset 5. Ina beto ke na kutala na Bible ya lumputu ya me kusonama na mutindu yayi. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts, pour un héritage qui ne peut ni se corrompre, ni se souiller, ni se flétrir. Il vous est réservé dans les cieux, à vous qui, par la puissance de Dieu, êtes gardés par la foi pour le salut, prêt à être révélé dans les derniers temps. Amen. Amen. Ngudi ya diambu to mama na likambo oyo bapesi na biso, ya ke na kuzonza na beto na lumputu, la puissance du ressuscité dans nos vies. Nguya ya mosekwi kati na bomoi na biso. Lulendo ya yandi ina me fuluka na luzingu ya beto. Luzingu, lulendo ya yandi ina me fuluka na kati ya luzingu ya beto. Balingami na Nkolo, bandeko kati na lisanga na Nkolo Yesu Kristo, esengeli biso toyeba ete na ntango oyo Yesu akufaki, asekwi, atindelaki Molimo Mosanto lokola ye alakelaki yango katikati na lingomba. Mpe bayekoli babandaki kosakola sango malamu oyo ya liwa mpe ya lisekwa na Yesu Kristo. Eloko moko etungisaki bango, mpo ete bonyokoli ekotaki, lukwamusu kotaka katikati na bawu. Babandaki konyokola bandimi, baoyo bazali kotambola, kolobela, kosakola sango malamu na kombo na Kristo. Na ntango oyo bakonzi bayokani, persécution ya motindo na motindo ekweli kati na bango, bandimi bazalaki dispersés, bakomaki kokende bato na bato na bipai na bipai, nde bazali kosakola sango malamu, kolobela na bato nyonso ete Yesu akufi, Yesu nde asekwi. Il est mort et il est ressuscité, Jésus. Yesu akufi, Yesu asekwi. Bato bapanzani, bakomi bipai na bipai. Na mokanda oyo Petelo azali kokomela, azali kokomela liboso epai na baoyo bapanzana na kati na mokili, to la diaspora, baoyo bakendeki, bakimaki bonyokoli ya ndenge na ndenge, bandimi baye bazali bipai na bipai, mais bazali kotia elikya na bango epai na Nkolo Yesu Masiya, na ntina ete bango nde basengeli koyeba ete elikya oyo bazali kotia na Nkolo Yesu Masiya ezali elikya ya pamba te. Likambo ya motuya, na nzela ya lisekwa ya Nkolo Yesu Kristo, Nzambe nde azali kosala bikamwiseli ya koleka. Na nzela ya lisekwa ya Nkolo na biso Yesu Kristo, Nzambe azali kotonga bomoi na sika na katikati na bango. Baoyo bazalaki na elikya te, esengeli batia elikya na bango, bazala na makanisi ete elikya na bango ezali ya pamba te na kati na Nzambe. Baoyo bazalaki découragés, bayeba ete découragement na bango ekosila, na ntina ete lisekwa na Yesu emonani lokola eloko na sika oyo ezali kopesa elikya oyo ya sikisiki, oyo ezali bomengo epai na bango, oyo ekomemela bango lokumu, oyo moko moko na bango esengeli amona nkembo na lisekwa oyo ya Nkolo Yesu Kristo. Na nzela na kosekwa na ye, Yesu nde amemeli lokola libonza oyo elongobanaki epai na baoyo nyonso batii elikya na ye epai na bango. Balingami na Kristo, ni yango wana moto nyonso oyo azali kolikya to kotia elikya na ye epai na Nkolo Yesu Kristo, esengeli azala rassuré, azala na assurance ete bomoi oyo Nzambe abombeli mpo na baoyo bazali kolonga, mpo na baoyo bakangami na ye, ye nde azali kozwa yango. Bobele na nzela wana ya kosekwa na Yesu, na nzila ya mfulukulu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, kivuvu ya kuzwa moyo ikele, kivuvu ya kuzwa moyo ikele, kivuvu ya kutambula lusakumunu ya Mfumu ikele, samu ti ya kele ya pamba ve. Bau bisielo ya Nzambi, bana ya Nzambi, ba ke na kukota na kati na lukwamusu, ni Nzambi ke kuvutula na bau ina me kufwanakana. Yango wana balingami na Masiya, ye biso nde esengeli toyeba ete na nzela na Nkolo na biso Yesu, oyo asekwi, to na nzela na lisekwa na Nkolo na biso Yesu Kristo, baoyo babunganaki, bango bakozala bato oyo bakomonana lisusu. Baoyo babungisaki biloko na bango, babungisaki bomengo na bango, banyonga mpo na yango te, parce que yango ekomonana bango lokola un gain. Baoyo bazalaki na bamaladi, bazali konyonga-nyonga kati na yango, bango nde Bango bakotambola lobiko, bakozwa lisungi oyo ekowuta epai na Nzambe. Ba mécontents, bango nde bakozala bato na esengo, ils seront joyeux. Na mpo ete lisekwa na Nkolo ezali eloko moko ya makasi mpe ya motuya oyo Nzambe azali kolakisa nguya mpe bolingo na ye, oyo Nzambe azali kolakisa mawa na ye na katikati na baoyo ya ye. Yango wana, balingami na Masiya, soki Petelo azali koraisonner na motindo oyo na baoyo bapanzanaki bipai na bipai, ebo biso mpe baoyo tozali lelo, na beto bayina kele bubu yayi, bayina kena kutula kiminu ya beto na Mfumu Yesu, bayina mpe lukwamusu kena kukota na beto na kati na makanda, na kati na babwala, na bisika yina beto kele, samu ti beto me kundima Mfumu ya beto Yesu Kristo, beto sikila na kuvanda na kiminu, na kivuvu, ti Mfumu lenda kubika beto ve. Lusakumunu ya Mfumu, beto ke kutambula yawu, moyo ya Mfumu, beto ke kutambula yawu, e na nzila ya fulukulu ya Mwana yandi Yesu Kristo, beto kena kukota na katikati na moyo ya malumalu, na moyo ya malumalu, na luzingu ina ya makedika, ina Nzambi yandi mosi me kukubika. Ni na yawu mpangi ya munu, mpasi ya nge na nzila ya Yesu Kristo ya ke ve ya mpamba. Mpasi ya nge na nzila ya Yesu Kristo ya ke ve ya pamba, ya kele samu na nzitusu ina, samu na nkembo ina kena kuvingila nge na matwala. Bika ti Nzambi kuvanda na beto bantangu nyonso, yandi kukeba beto, yandi lenda kubika beto ve, na nzila ya mfulukulu ya Mwana ya yandi Yesu Kristo, yandi kena kusakumuna beto. Bika Tata Nzambi kusakumuna mambu yayi, mpe yandi kusadisa beto samu na kutambula ya makedika nyonso, makedika ina kele kati na mambu yayi. Amen. Amen. Matthieu 4:4. Il est écrit : L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. 2 Corinthiens 2:11. Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Beto bana ba Nzambi tutelameno. kibeni kati na Yesu. Yayi ni ntangu ina beto ke na kusambila na kulomba na Tata Nzambi, mutindu ikele bampwila ya bantima ya beto. Ntangu ya kubondela na Nzambe ekomi biso pembeni na kokende kosukisa, ndeko na ngai. Atako nanu ozwi oyo ozali kosenga epai na Nkolo te, kolemba te, lokola maloba na Nzambe ezali koloba na biso ete tobondela na kolemba te. Sambela, lela epai na Nzambe, na po ete Nzambe atikaka kokokisa bilaka na ye te, akokisaka yango ntango nyonso, mpe ye alobaka lokuta te. Beto ke na kusambila. Peu importe position ina nge ke na kubaka, nge zola kutelama, telama ya nge, nge zola kufukama, fukama ya nge, nge zola kuvanda, vanda ya nge, beto ke na kusambila. Matondi na nge Nzambi Tata beto ina ke na mazulu, nge ni Nzambi ya moyo, nge Nzambi ya makedika, nge Nzambi ya lusakumunu. Mfumu ya beto Nzambi, kana nge ve, ya kaka diaka ni nani ina lenda kulungisa bansilulu ya yandi na katikati na beto? Bobele yo moto okoki kokokisa bilaka na yo kati na biso, Nzambe. Yango wana elikya na biso tozali kopesa ntango nyonso epai na yo. Masiya, tobelemi na kosukisa bileko oyo ya mikolo 40, 40 ya komilalisa nzala mpe kosambela yo, Nzambe na biso. Lokola yo moko Yesu okendeki na esobe, esika oyo Satana, ye wana oyo azalaka profito-situationniste, akendeki komeka yo na nsima na kosala mikolo 40. Nzambe, batela biso bana na yo. Na ntina ete ekomi biso na bileko oyo ya kosukisa, Seigneur, ntango oyo ya mabondeli ya mikolo 40, sans doute Satana mpe abelemi, mais kasi batela biso, sunga biso, salisa biso. Nzambe, opesaki bilaka, opesaki bilaka na katikati na bamama, na batata, na bilenge, na bana mike, na lingomba na yo, Nzambe. Mingi basili kozwa, mingi basili komona bikamwiseli na yo, mais bamosusu nanu bamoni te. Yo ozali un Dieu vivant, un Dieu qui promet et qui réalise. Yo ozali Nzambe oyo soki opesi elaka, okokisaka yango. Nzambe na biso, Tata na mboka na lola, tika ete solo okokisa bilaka na yo, okokisa bilaka na yo, okokisa bilaka na yo, Seigneur. Kati na basi, kati na mibali, kati na bilenge, kati na bana mike, Seigneur, kati na lingomba na yo, moto ata moko te azonga to atikala na likambo moko oyo ye azangi kozwa eyano. Tolobi ete toyebi ete solo maloba na yo ezali korassurer biso ete ce qui est impossible aux hommes n'est que possible à Dieu. Yo ozali Nzambe. Yo nde moto oza na makoki ya kokokisa nyonso. Et tout est possible à celui qui croit. Nous le croyons, Seigneur, que tout ce que nous avons demandé, tout ce que nous voulons, Seigneur, avoir dans notre vie, tout ce que nous voulons récupérer, Seigneur, dans notre vie, nous soit donné de la part de notre Seigneur Jésus-Christ qui est ressuscité. Seigneur, osekwaki ya pamba te. Yahweh, osekwaki mpo na kolakisa lokumu na yo, mpo na kolakisa nkembo na yo, nguya na yo, bonene na yo, Seigneur, mpo na biso mpe, ne na likolo na bikelamo nyonso oyo ezali awa na se. Yango wana Yesu, kanisa mpo na bamama oyo mabala na bango ezali kokota nyungu-nyungu, mabala na bango ezali kokota mobulu. Kanisa mpo na mabala, Seigneur, ya bana na yo. Zongisa na bana na yo mabala na bango. Nyata nguya moyini Satana, atako aleki na nguya na nzela ya bakisi te, Seigneur. Zongisa mabala na bana na yo. Tia kimia na kati na mabala nyonso, na kati na mabala nyonso ya bana na yo, Seigneur, bisika oyo bazali. O Yahweh, Nzambe na biso, mingi balelaki epai na yo likambo etali mikanda na bango ya long séjour kuna na Poto. Yahweh, pesela bango mikanda. Kota na mitema na ba autorité, ba comprendre, Seigneur, bazwela yango likambo na motuya, mpe bapesela bango biyano, bazwa mikanda oyo ya long séjour kuna na mikili na Poto. Nzambe na nguya, mingi bazali kuna mpe baza na misala te, sunga bango bazwa misala. Seigneur Jésus, bazwa misala, bazwa misala, bazwa misala. Baoyo bazali konyokwama na likambo etali bokono, quel que soit mosika oyo bazali, Nzambe, batambola biyano, bazwa biyano. Bakutambula bamvutu na diambu ina me kutala luniakusu ya banzutu ya ba. Banzoto na bango ebika. Bakubeluka na bimbevo ya mutindu na mutindu. Seigneur, samu ti nkumbu ya kaka na inza yayi ikele ve, ina bantu lenda kutambula pulusu na ya. Kana ya ke ve nkumbu ya nge. Ni kaka na nkumbu ya nge Yesu Kristo, Nzambi ya bimbangu, yidika bimbangu. Muntu na muntu kutambula mvutu na diambu ke na yandi. O Nzambi Tata, beto yina ke na mazulu, kaka ni nge sala mutindu ikele luzolo ya nge. Nzambi sala, yidika na muntu na muntu, Tata Nzambi. Sakumuna bana l'école, bayina ke na kudila na kwenda longoka na bainsi ya nzenza, na bayina kele na ba classe d'examen, pesa bawu ba examen ya bawu, na kipwanza nyonso pe na kiyenge nyonso, Tata Nzambi. Bawu ba kubakula ti nge ke ya makedika tata ya bawu. Mutindu nge mpe, Nzambi ya beto, nge kele tata ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, yina nge ke banzilaka bantangu nyonso, yina nge me kulakisa na lulendo nyonso ti nge kele Nzambi ya yandi ya makedika, na yina nge me kufulusa yandi. O Nzambi Tata ya beto, matondo samu na nyonso, bika ti kiyenge ya nge, kizunu ya nge, zola ya nge, ya kumonika na katikati na beto, na bamambu nyonso yina beto ke na kulomba na nge. Lungisa yawu, lungisa yawu, lungisa yawu. Bantu nyonso bayina kele na bimbevo ba kubeluka na nkumbu ya Yesu. Matondo na nge, Nzambi ya makedika, samu nge ke zonzaka makedika, nge ke vunaka ve. Na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo beto ke na kulomba. Amen. Amen. Bampangi na bibusi na kati na Yesu, beto fwana kuzaba ke Mfumu ya beto ke zonzaka makedika, ni yandi zonzaka ti mu kele nzila, mu kele makedika, pe mu kele moyo. Ni na yawu, beto fwana kuzaba ti nyonso yina beto me kulomba na yandi, yandi ke kuyidika yawu. Ba verset biblique ya kilumbu ya bubu yayi, ni yayi. Kilumbu ya bubu mercredi, beto kele na Hébreux chapitre 6. Beto ke banda na kutanga na verset 11. Beto ke sukisa na verset 15. Hébreux 6, 11 à 15. Yina ni na 10 heures. Na 12 heures, beto kele na 2 Jean, le chapitre 1, du verset 1 au verset 13. 2 Jean, chapitre 1, du verset 1 au verset 13. Na ngunga ya 15 heures, beto kele na Galates, chapitre 4, du verset 6 au verset 7. Galates, chapitre 4, du verset 6 au verset 7. Na 17 heures, beto ke na Jean, chapitre 1, du verset 1 au verset 9. Jean, chapitre 1, du verset 1 au verset 9. Matondo samu na ngwilu ya mbote. Bika ti Nzambi Tata ya beto, yina me kufulusa Mfumu ya beto Yesu Kristo, yandi kuvanda na beto bantangu nyonso, pe yandi kulungisa bansilulu ya yandi na katikati ya beto. Beto nyonso ke na kutelama, beto ke kusambila, mpe beto ke kumanisa kilokola ya beto na manima ya kuyamba lusakumunu ya Mfumu. Nzambi kavana mwana ve. Nzambi kavana mwana ve. Nzambi kavana mwana ve. Kuta, kuta, ni kuta, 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 ve, ni kuta, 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 ve. Matondo na nge, Nzambi Tata ya beto, vanda na mwana na mwana, vanda na beto nyonso dibundu ya nge na kilokola yayi. Sakumuna beto, kwenda na bayina ke na kwenda bisalu na bisika nyonso, na bisalu nyonso ba ke na kusala, tatamana na kuvanda muntu na muntu, samu ti muntu na muntu kutambula lusakumunu ya nge. Bika nkumbu ya nge ya kuzituswa, kimfumu ya nge ya kukemboswa, samu ti nge kele Nzambi ya makedika. Ngeye Mfumu eto. E Nzambi eto, ufweni kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Tika ete Nzambe na nguya abatela bino mpe asunga bino. Tika ete Nzambe na nguya amonisa elilingi na ye epai na bino mpe apambola bino. Tika ete kimia na Nzambe, oyo eleki mayele mpe bikaniseli nyonso, ewumela, ezala na likolo na banzoto, milimo mpe bomoi na bino, banda ntango oyo mpe libela na libela, na nkombo na Yesu. Amen. Amen.